Ikka-tt-inn ɣad izrin. Middn gan yan. Munn mcuckan-d. Iɣ ka laḥ kra n yan gisn, aḍwar kullu tars is itelli. Mani ikka d mani iwara. Middn gan yan. Ḥtta ɣakudan, kraygat taɣawsa ar tili ɣ luqt-nns. Anẓar ɣ luqt-nns. Tafsut tlla, ifka Ṛebbi lxir. Ṣṣif, srutn, zuzzrn-asin tayafut. Wanna ur iṭṭafn yat, d wanna ur ikerzn, fkin-as timillut. Middn gan yan. Mad kull yiwen ɣ unck-ad, ar t-inn-ittakz ɣ inuẓar d rrways lli ddrnin tasut-ann. Acku ɣiklli s a ttinin, kraygat tasut, rrays nɣd anaẓur lli t-yaddran, a igan talmrit-nns. Lḥaṣil nnan a sidi, yan wass ɣ ussan n Ṛebbi, ters kan luqt s unẓar. Ilin usman, ilin waggagn, iḍr unẓar, ngint trgiwin. Tfjjij luqt. Middn ukcmn tigumma-nsn ar sellan ɣar unẓar. Izri ma izrin, yan zik ṣṣbaḥ tbbaqi tafukt. Tflujja. Yagda rrays lḥajj Lmehdi bn Mbark ɣ usks n tgmmi-ns, ccrjm n tgmmi-ns, ismaqql s ɣika d ɣika, yaf-d luqt treg, trɣa, tsswa. Ibrrḥ nit i ayt uḍwar, inna-yasn. Issufɣ-d tigiwin, aha anẓar iḍr-d, ay fellaḥ lfrḥati. Tafellaḥt a fi tazzal kullu ma yellan. Yan awn-innan uhu, issik iya tirmti. Lḥaṣil lliɣ ibrrḥ, middn ar ttɣawaln ayda-nsn ad t-krzn. Kraygat yan ar ittɣawal taɣzut iri a ikrz. Tili twisi, yili lyaqin. Awa timɣarin ntnti zujadnt tirmt i yirgazn, hwnt igran. Tili tɣuri, tili lɛyaḍ. Zwar-asnt yat lfnnana mqqurn, a stt-irḥm Ṛebbi, rraysa Faṭima Tagurramt. Iṛebba aflaḥ n tɣula n Muḥa tamurt. Asawla rraysa ihawayi. Iṛebba aflaḥ n tɣula n Muḥa tamurt. Asawla rraysa Awa rrays Muḥemmed Umurak, a t-irḥem Ṛebbi, ntta nittan illa lyaqin. Illa gis ssiɛr, isffuɣ-d tayyuga-ns, isffuɣ-d awllu-ns a ikrz, ikcem s urti-ns, ar is-ikfi s amud. Ar ittini. Bismillah rraḥman, ad daɣ nsbib. I larzaq d asiɣt awllu a nkrz. Bismillah rraḥman, ad daɣ nsbib. I larzaq d asiɣt awllu a nkrz. Nsbib. Awa, ay gan ṣṣaḥt. Krzn middn. Ajjin-t ɣ ufus n Ṛebbi, fjjijn. Ur ikka lḥal yat s lliɣ da iɛawd unẓar. Ili unẓar, ilin waggagn, iḍr udfl, ngint trgiwin, ifka Ṛebbi aman. Awa rrays Ɛumar Wahruc, a t-irḥem Ṛebbi, yusi-d amadir-ns, iɣawl targwa, isɣa-yad lyawurti, ikcem srs, ar ismuqqul targwa, tiwi-tn-id. Ibrrḥ nit rrays lḥajj Ɛumar, a t-irḥem Ṛebbi, s umarg-ns inna. Targwa tiwi-d aman, wanna ra iswa, yawi-d abdurus, isruɣ lmaziɣ. Targwa tiwi Iswa yasi-d lbazir-ns, issulɣ lbazir. Yan imikk rrais Ɛli Amentag, ad t-irḥem Ṛebbi, ntta yucka-d, yaf-d rrais Ɛumar Wahruc ɣ urti-ns. Yaf-t-id igabel urti, inna-yas: Ɛafak a wa lḥajj Ɛumar, ɛafak, ɛafak, lyaqin aya. Iẓra-n ɣin kra n liqqamt, kra n liqqamt n ljdid, liqqamt n lmliḥ. Ira gis icḥer ya lbrad n watay, acku ntta iɛezza dars watay. Ukan yutti-n zeɛma s lmeɛna. Inna-yas Ɛli Amentag: Wanna isɣan urti gin gis lwerd, gin gis ula tcina, smḍ lɣrad. Gin gis ula tcina, smḍ lɣrad, gin gis liqqamt ibbit ɣ lbrad. Rrais Ṣfiya Uld Tlwat, iwin-tt-id iɣarasen ar tnezzah. Tsmaqqal-n ɣ turtit n lḥajj Ɛumar, tanna-n ɣinna kra ujeddig izher. Teftu s ujeddig-an, ar gis tesmuqqul, tesmun ifassen d ujeddig ar ttini: Lḥaṣil, ar tfettu turtit-lli n lḥajj Ɛumar Wahruc, aylliɣ kullu tga rrways ula tarrwaysin. Kra yufa-d kra. Rrais Brahim Lemẓuḍi, ad t-irḥem Ṛebbi, ibidd ar ismuqqul ɣ lɣenbaz izujjeg. Ar gis ismuqqul, yawi-t-in ssaɛa. Ar s issawalen rrways ur asen-ittjawab. Ziɣ d netta ijmeɛ awkan d lɣenbaz. Ar as-ittini: Wa lɣenbaz, ma dawa tufit, afulki yella gik. Akken nsker ccariji. Ṛebbi igan ljidi. Afulki yella gik. Lḥaṣil, igiwr-lli astwa, fjjijn rrways astwan. Awa Ɛli Amentag, ad t-irḥem Ṛebbi, isker sul ɣaylli ira, iɛemmer sul ɣin lbrad n watay icḥern. Rrais Muḥemmed Ubrahim Taṣṣurt, ad t-irḥem Ṛebbi, netta a iferreqn lkisan n watay. Ɣar swan atay, ggren imassen. Rrways-lli ur sul ssnen ma ɣ gan lkisan-nsen, kra iga-tt ijla lkas-nnes. Isawel da Ɛli Amentag, inna i Rrais Muḥemmed Ubrahim Taṣṣurt: Smun da rrais lkisan ɣ dar midden. Muḥemmed Ubrahim Taṣṣurt, ur sul gis illa ma iteddan, ar d-ittacka ad d-ismun lkisan. Ibidd ɣ tuẓẓumt-nsen. Inḍem fell-asen, inna-yasen: Wa ṭṭabla is kullu swan medden atay, wa d awen-ixlef Ṛebbi ljida idanuni. Bu ṭṭabla is kullu swan medden atay, wa ḥaseb lkisan is kullu d wurrini. Lḥaṣila, igiwr-lli astwa, fjjijn rrways, awa Ṣfiya Uld Tlwat nettat teswa ukan lkas-nnes n watay icḥern, ar tɣawal tigemmi-nnes, tra ad tlkem ccɣel-nnes. Awa rrais Sɛid Actuk, ad t-irḥem Ṛebbi, yusi-d rribab-nnes iga-s rrẓina, isgidd-it bac a igger imassen. Ɣar ismuqqel ɣika d ɣika, tbayn-as Ṣfiya Uld Tlwat teffuɣ igiwr. Yasi-d nit rribab-nnes, inḍem nit fell-as nettat nit, inna-yas: Allah d-yaman mamnk ad iwn aṭṭuḥ. Ibitun ṣṣifat asanug n taman. Iḥeyyed kurhit nekkin ad ak yallan. Ana yad kakin ḥudem n Ṛebbi tḥennut. Ayyur ɣ lḥubb ad tini kut fellaḥ. Iḥasen ṣbraḥ igzuz igig naḥsasanu. Lḥaṣila, midden ukrzen. Ajjin-t ɣ ufus n Ṛebbi. Ilkem-d ṣṣif, sruten, zuzzren, ifka Ṛebbi lxir. Astwan. Awa, yan imik, sliɣ badlen izmaz. Acku aytma, ar ttbadalen izmaz. Di labedda ɣikan, ur dar ɣilad. Ikcem-d uberrani tamazirt. Tamazirt ar as-teggal lmitru. Awa, ṛṛayis Bubakr Aneccad, ur t-iɛjeb ɣikad. Illa gis ssiɛr, ili gis lhemm n tmazirt-nnes. Yan yayd ar ifettu. Iffuɣ-d ar ittẓi, ar ittẓi f wayda-nnes. Iberreḥ inna. Ayda la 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 la, ayda la, ayda la. Hana ayda na, la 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 la, la la, ayda la. Ayda la, la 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 la, ayda la, ayda la. Hana ayda na, la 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 la, ayda na, ayda la. Waxxa iberreḥ, zud ɣikelli bedda. Llan bedda willi tteffuɣnin tamunt. Ar ttkabaren f aylli asen-d-ifel laṣel-nnes. Awa ṛṛayis Muḥemmed ben Yeḥya Uteznaɣt, Lḥajj Muḥemmed ben Yeḥya Uteznaɣt, yuzen tabrat-nnes i zun d anawa. Inḍem gis, inna gis. Wahayli, wayli, li, li, dlayl. Bab lkibr, nɛlaḍ cciṭan, grsesn. Qariḥ la urgaz ar tkullu nrun medden. Imneɛ lkibr, wana ɣellan isbaseltn. Ma mu ttɛawadeɣ awal-inu bedreɣ ɣasn. Wa taygan lfahim icuṭren ɣ lɛaql. Ma yan turigin ur issin akk ma nadri. Lḥajj Belɛid, ad t-irḥem Ṛebbi, ira netta ɣar ad tsellem luqt. Giddin isaragen taswa luqt. Giddin midden gin yan. Iffuɣ-d ar ittusu, inna-asen: ah ya tawi, wah ya tawi, han luqt ur sul tga ɣikelli s tntekka. Lliɣ ad nt-nfihim ɣar s lqul. Ɣilad arratn, arratn, arratn. Han ur sul tga luqt ɣikelli s tntekka. Nekki beɛda rad iniɣ. Awa ṛṛayis Muḥemmed ben Yeḥya Uteznaɣt yukz-d awal lli s inna Lḥajj Belɛid, is t-isiɣzan. Inna-as: awa ki ra tent kullu njerreb. Ad nẓer timman ira isfissi gra wasif. Yasi-d, ad t-irḥem Ṛebbi, yan lektab. Ɣ lqeddam n ṛṛwayes iɛemmer kullu s warraten iqburen. Isawel inna. Bismillah, annar belḥadit n lektab. Ssekren iwraṣaṣ ɣ lexla wala yaqqur. Ugin kra ccan ad farqen i waman. Is akk ay tẓiglin. Lḥaṣila, midden ur ten-iɛjeb lḥal ɣakudan. Tɣeyyert n luqt. Kssu Ksuḍn, ksuḍn s tmazirt, ksuḍn s wayda, ksuḍn. Rrayes Muḥmmad Dmsir, ad t-irḥem Ṛebbi, Lḥajj Muḥmmad Lbensir. Inna-asn tamazirt-ad ur sus tksuḍm walu. Han llan idbabn-ns. Slat-iyi ma rad iniɣ. Asusa igan anuḍ, lɣcim ur issin. Ala budd wanna t-id-ikcmn a nit iḥrc. Ikun ɛla bal iḍub mani ɣa ttakrn. Agan lawliya zud itran ammas n Sus. A kullu sfawn ma kkisn isal lɛur ala layl. Awa, Lḥajj Ḥmad Amntag, ad t-irḥem Ṛebbi. Ikt-id urti Lḥajj Ɛumar Wahruc, ad t-irḥem Ṛebbi. Ikt-id ɣinn atay, ikt-id lfjuj, ikt-id lliɣ sul illa lqul, ikt-id lliɣ gan middn yan, tili lmaḥabba. Iqqen-d agellin ɣ umarg, iksuḍ ɣar s umarg. Ɣanna f inna rrayes Lḥajj Ḥmad Amntag, ad t-irḥem Ṛebbi. Imurig iguzigal, imurig iguzigal. Aki awn Ṛebbi iḥuban ihwin, imurig. Iguzigal, imurig iguzigal. Aki awn Ṛebbi iḥuban ihwawin. Imurig d lmaḥabba d lqul iguzigal. Rmiɣ awban abadan zugi deg mmiru. Lfel leḥbab, agma f lɣelwal diniru. Imurig. Imurig iguzigal. Isfeld-as rrayes Ḥmad Amsggin, ad t-irḥem Ṛebbi. Inna-as: uhu ya lḥajj, uhu ya lḥajj, uhu ya lḥajj. Tadallit ur as-tt-id-nfel. Ɣikenna ur at-nqbel. A nga afus ɣ ufus. A nsselkem tabriṭ-nneɣ i tasutin f tasutin lli d-ikkan lguddam. A gis-nna. A gis-nna, ma s-tt-ntekka tmazirt-ad isbedda thenna. Aylliɣ tt-id-ikcem ma ur turu. Ixaṣṣa-yaɣ a nga afus ɣ ufus. Amarg ad ur iftu. A kullu-nna. Ɛawn a Ṛebbi, ɛawn, ɛawn a Ṛebbi, ɛawn, ɛawn a Ṛebbi. Bu lhawa sud nekkin, bu lhawa sud nekkin. Amarg ur immut ur ta ikwi zakal. Ay ayt lhawa, kat yan mrḍ u yata. Ɛawn a Ṛebbi, bu lhawa sud nekkin. Amarg ur immut ur ta ikwi zakal. Awa, rrayes Lḥajj Mehdi Ben Mbarek, netta xelḍen-as ifalan, mcabbaken-as ifalan. Ur sul issen ma ra isker. Amarg d rrcuq ur ira ad d-is-ibḍu. Wayenni awa cci irubl-it. Iga-yas ssabab. Aylliɣ iṭṭaḍn tasa-nnes, iṣber aylliɣ sul ur iṣber. Iffeɣ-d nit ismammi, inna: Mani kra ad skreɣ ay amargi, ariɣ ak ffreɣ nekk am aki ur ṣebreɣ. Mani kra ad skreɣ ay amargi, ad ukan munn middn frḥni. Waha yan wacci ikcem-d asaysi. Ukan ar ɣari ẓẓad iminsi. Isṭeyyer-d kullu i middn rruḥni. Ya wacc, ya wacc a stt-isṭeyyern i Lḥajj Mehdi Ben Mbarek, ifla akk amarg, iskruh-as akk amarg. Wayenni waxxa ɣikan, id wacc-a neɣ akudan, gan gar taɣawsa n lmliḥ, ad nsawal s lmeɛqul. Gan gar taɣawsa n lmliḥ, maci zud win ɣilad. Win ɣilad ad aɣ-iqqil Ṛebbi. Ur teccit berra-nnes, ula teccit agnes-nnes, zud afrẓiẓ. Iḥya sul Ṛebbi. Iḥya sul Ṛebbi aylliɣ iẓri d wacma mnek ad gan. Iḥya sul Ṛebbi aylliɣ ten-iẓra. Netta iga-as lḥal ɣar yan wac. Aylliɣ iẓra ɣwid mennaw ad asen-gan. Ɣwid n ddura, gan-asen mennaw. Ha isemṣaren. Ha ma ɣ iskr studio ṛṛayes ur t akk iga. Ha ma d-igan ttṣwira-nnes ur akk isawel. Yili yan waqqa n tlintit ɣ ucka. Isman kullu ma igan ṛṛayes aqdim ula win ɣilad. Sul tili gis lblaṣt ma ɣ a ttilin willi d uckanin. Carte mémoire, imik ɣ uncka. Netta ta kullu ismun ṛṛwayes ɣ ugnes-nnes ma d-nnan, tesmun-ten-id daɣ daɣ tlin s ufukku. Nnan manik ur d manik, ad ftun s Ṛṛbaṭ, ad ḍalben lḥeqq-nsen, ad skren yan ubeddad ɣer lqeddam n lberlaman. Ad ḍalben izerfan-nsen iɣ ttawzerrafen. Ɣikann a iga lḥal. Yan zik ṣṣbaḥ ma qqaren ɣ dar lkiran. Awa ṛṛayes Lḥsen Belmud netta imaṭlen, d ur akk ad lillat ɣ ugayyu-nnes. Ikcem-n igawel ɣ lkar, isekkiw s tama n ṛṛayes Lḥusayn Amrakci. Awa, isaqsa ṛṛayes Lḥusayn Amrakci, inna-as: Ṛṛayes Lḥusayn, ma iga lḥal? Ma d-iggran, ma ijran? Ṛṛayes Lḥusayn Amrakci iḍra-as d umeṭṭa. Ar akk yalla, ijaweb, inna-yas: Waku, ɛemmi Lḥsen Ssaɛdi igen. Inɣa-aɣ zzur, imur-ik ad bidden. Id bu carikat smun mekṣuḍen. Ṛṛwayes kad amahel iḥergen. Awa, ṛṛayes Ḥmad Uṭṭaleb netta, tlkem gis luqt ixeṣṣ. Iṣber aylliɣ sul ur iṣber. S ɣayad lli ijran, iẓer ṛṛayes Lḥusayn Amrakci iḍra-as d umeṭṭa. Iẓer gma-s iḍra-as d umeṭṭa. Iṣber aylliɣ sul ur iṣber. Ibbaqqi-d nit ṛṛayes Ḥmad Uṭṭaleb, inna-yas: Ikut ma ijran, ṣber bzziz nnaɣi. Ur aɣ sul immin umyag i ma dduniti. Illi ur iri lḥeqq kad aɣ iḍerrani. Ini-as Nnbi, anẓar iɣ ad iṭṭari. Ur aɣ sul immin umyag i ma dduniti. Awa. Lḥaǧ Idder netta, Lḥaǧ Idder netta, igawr dima iɛerrec taṭṭagyat-nnes, tajellabit-nnes. Waynni netta iɣama gis lḥal. Igawr ka iffeɣ-d s tuẓẓumt n lkar. Inna-asen: Samḥat iza riḥ ad sawleḥ, riḥ ad nniḥ aylli iga Ṛebbi d ṣṣaḥt. Nnan-as: Sawel a ṛṛayes Lḥaǧ Idder. Isawel ṛṛayes Lḥaǧ Idder, inna-yasen: Ahan lhawa bab lmar itrafufuni. Ar ittawlu xsi darkiḥt kul arani. Iḥemmut kullu lmedin sis lkamirati. Iḥisu lhanura d asnina ya nessenki. Ur t akk ikemmel Lḥaǧ Idder awal-nnes, sliɣ-d nit fell-as yuki lɛerb ar smuki, bit tizlaɣ tuẓẓumt lkar. Inna-as: Ḥbas, irḥem waldik, ḥbas! Kullu ar ttinim max mani d-ikka lɛib, max mani d-ikka. Nekk ar awen-ttiniɣ hati ssneɣ mani d-ikka, mani d-ikka. Sel-ayi, irḥem waldik, ɣayad kullu ma t-id-iwin, sel-ayi ma rad ak-iniɣ. Ha, lɛerb ar smuk. Max mani d-ikka, mani d-ikka lɛib ur nesni, han ɣilli d-ikka, ɣilli d-ikka lɛib nessentni. Iskat n tlat, iskat n tlat, tagut ur Awa, illa ɣinn yan lfennan ntan, Mulay Ḥmed Iḥiḥi, ntta ur aɣ ittiḥmul ṣṣdaɛ. Amuddu yan ur n gis isfa walu. Igawr. Ibidd acku ntta ar isawal s ɣikka. Inna-yasen: lhudna, lhudna, walakin yak. Ma d awen ittellan a ur illan. Iseggasen ayad s a qqureɣ nekki, aylliɣ qqureɣ. 270 cariṭ ad dari illan nekki. Ciɣ ma yiccan ay aytma, Allahu aɛlam. Kra iga tiɣmert is nn gis sawleɣ. Wayni ha, sellat-iyi ma rad iniɣ. Kunni tgam zud ukan willi ɣlin ar afaw udrar ar gis qquren ma isn itsellan ur illa. Anda weddi larzaq? Lhudna, lhudna, Allah yarḍi ɛlikum. Sellat-iyi. Ay snsella s luṭar, yak? Ana weddi larzaq, ad tga ddunit neẓra-tt. Mlati sga tizla, zund nekkin ar ijla. Ṭalbi Ṛebbi s lehna, iɣur tram lehla. Ar ittelɛab iblis, ar ittawi ladris. Lhudna wa lhudna. Awa, lḥaǧ Aɛrab a t-iggi netta, ḥetta netta amuddu yan ur n gis iẓri yat. Inna-as: mrat-iyi Ṛebbi ma igan afukku, d ma d aɣ ijran. Ad ixṣṣa-aɣ Ṛebbi ad nsellem ma rad da nṭẓi, ur da nṭẓi. Ixṣṣa-aɣ ma da nṭẓi, ur da nṭẓi. Mlat-iyi a Ṛebbi, mlat-iyi ma d aɣ ijran. Ma d aɣ ijran, ma d fell-aɣ iguran, ma d aɣ ijran a wi. Ma d aɣ ijran, ma d fell-aɣ iguran, ma d aɣ ijran a wi. A wi ya lmut ur tari ma tekka, ma d aɣ ijran a wi. Awa, ṛṛayes Ḥmed bu Izmawen. Yan nit ur a ttinin yas ula netta. Inna-asen: ah ya tawi, naqṣat taqqurt, naqṣem taẓit. Ar atan gyan nbidd. Ur d ɣin ad d-ikka lḥal. Han illa ma ɣ d-ikka nekkni. Abedda ur nili ɣ tgira ujmuɛ. Max alliɣ bedda ngura, ur jjun zwura. Ay hayya nnun, ay hayya. Sellayat-iyi ma rad awen-iniɣ. Ngura, ngura, nḍfur imzwura. Ngura, ngura, nḍfur imzwura. Ngura, ngura, ur jjun zwura. Ngura, ngura, nḍfur imzwura. A wi lla ɣ zwarnin, a wi lla ɣ grannin, ma taɣid ɣ della, tawi ma nthella. Illa kra ɣ gratneɣ, ur akk gmatneɣ, ɣar izga tajenwit, wanna lkmen iherwit, illa kra ibbetay, ar issaɣ ṭiṭay. Ngura, ngura, nḍfur imzwura. Ngura, ngura, nḍfur imzwura. Lḥaṣil, lkar ar ifettu, inmudda llan ɣ uɣaras. Awa, ibidd lkar ɣ Mṛṛukc, bac aɣ isli ṛṛwayes lli gis llanin. Awa, ṛṛaysa Faṭima Tactukt, rẓan agayyu-ns. Rẓan agayyu-ns s lketṛt n taqqurt. Rublint, nettat ur sul tra Agadir, ur sul tra mani tra, Mṛṛukc nnit. Tiri ad teggwiz. Inna-as ṛṛayes Lḥsen Ben Lmudna: mani trit a ṛṛaysa Faṭima? Tjaweb-as, tenna-yas, wayen ur ssneɣ is as-teqqel dɣ neɣ d uhu. Ad aɣ d-idun usna ḥaccem Ṛebbi. Aywa, aywa, aywa. Rad ak-nesmaḥ ubadir wali ur gis illa. Tisɛa ur gis tmya, badir ur gis illa. Rad ak-nesmaḥ ubadir wali ur gis illa. Tasa n wa tasa. Tasa ur gis tmya, wali ur gis illa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ɛlayna nɣama. Lliɣ tsawla lfennana meqqurn Faṭima Tactukt, teggwiz, iɣli da ṛṛayes Muḥemmed Utḥennawt. Ṛṛayes Muḥemmed Utḥennawt, inna-k ḥaqqan izd netta naf teggwiz. Illa gis imikk n lweswas. Igawel, ur irḍa, iḥukka-t lḥal. Ikkes ṭṭerbuc, yut srs. Ar iṭẓi, inna-yas: Waha ila. Awa rrais Muḥmmad Amerrakci iɣulin ɣ lkar, yamẓ lblaṣt-ns. Yaf-d lketṛt n taẓit, yaf-d rraysa Faṭima tqelleq. Inna-k zeɛma is giddi lxwaṭer-ad ur iqelleq ḥetta yan. Istabɛa nit amarg-nnes i rraysa Faṭima Tactukt, inna-yas: Wa mani s telsit a ssi Meksud nekkin? Wa mani s yiwi waḍu ta lɛaqelt-i? Aṭṭan ay gaɣ ikada, lhemm ay gaɣ ikada. Aṭṭan ay gaɣ ikada. Awa rrayes Ṣaleḥ Lbaca netta, rublin s netta s lketṛt n taqurt. Iqelleq, ur dars illa lxaṭer. Illa gis iwriɣ lkar, ibezgug ayyun-ns. Acku netta ar isawal s ɣika. Inna-asen: Wa ḥeqq Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ar iyi-trublem ay aytma, trublem-iyi. Ma ya weddi tram? Ya Yidir. Ayad nni ikkrez igellin n Busalem. Ar t-ikkrez, yack-d b izmawen ar t-ikkrez, ay lliɣ irmi, awa nekk a xuya, hati ṭakkiɣ ukan s ulgi. Iyyih. Ad aɣ daɣ ur trublem. Ad aɣ daɣ ur trublem. Ṣaleḥ Lbaca, ccaɛir meqqurn, ar awen-ittini: Ad aɣ daɣ ur trublem. Han ad aɣ daɣ ur tgablem. Ad aɣ daɣ ur trublem. Han ad aɣ daɣ ur trublem. Ufiɣ igraw axatim ili ikkrez Busalem, awa, awa. Kat-in b izmawen, kat ikkrez nn issutn, awa, wawa. Ad aɣ daɣ ur trublem. Ut lbanju a rrayes, imṛebba daɣ d urigal. Ad aɣ daɣ ur trublem. Han ad aɣ daɣ ur tgablem. Awa rraysa Faṭima Tabaɛemrant tenna-yasen: Ahya tawi, han ɣi nekki ɣ ttingis. Issen ma teskarem, acka ad nga afus ɣ ufus. Awal, akal, afgan, af ddren lejdud-nneɣ. Han tamunt ay aytma ar tessiksiḍ. Ad nga afus ɣ ufus. Ndafeɛ af tmagit-nneɣ, ndafeɛ af wawal-nneɣ. Tbidd rraysa Faṭima Tabaɛemrant ɣ tuẓẓumt n lkar. Tenna-yasen: Yallah, hata kullu nettini. Awer ikker yan i tmagit-inu, han ur rad ṣebreɣ, ula rad ṣebreɣ aytma. Awer ikker yan i tmagit-inu, han ur rad ṣebreɣ, ula rad ṣebreɣ aytma. Wah, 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 wah. Illa ɣinn rrayes Lɛerbi Ḥiḥi ar ismuqqul. Inna-asen: Awa manik zaɣ ila? Ad ixṣṣa Ṛebbi ad nessen mad aɣ iḥeggren d ma g aɣ iɣedren. Aylli tenna rraysa Faṭima Tabaɛemrant, tɣzan, ukzɣ ɣinn kullu awal lli s tenna. Waynni nekki s ugayyu-nu, han rad sawleɣ, nḥaseb ussan, iniɣ i yan gigneɣ iɣedren. Ad awen-fkeɣ ussan, aɣ iḥeggren issan, wa amɣdar, ur as-ttini gik wakal. Ak iɛawen Ṛebbi, ttalatin ay agru aman, wa amɣdar, ur as-ttini gik wakal. Awa rrayes Ḥasan Arsmuk netta ibidd inna i rrayes Lɛerbi Ḥiḥi: Hati s ur nga yan. Iyyih, saqsay gisn nekki, yan gisn rad ak iẓẓir zi tudert. Inna-as Larbi Ḥiḥi: Matta ɣ wanna Rrays Ḥasan? Inna-as: Sell-iyi ma ra fell-asen iniɣ. Ur sul illi ma igaddan d umeḥsad. Iẓḍar ad ak-ifk ssem n ulugmaḍi. Iẓḍar ad ak-ig licence ur k-iḥergi. Wayak nɣs ad lkrez nzri, wa lǧenn ur aɣ-iẓri. Yak nebbi-d asif nezri, wa yefta wawal izri. Awa, rrays Muḥemmed Bismumuyn inna-as: Naqṣat taqqurt, naqṣem taẓit. Mad akk nra nekkni lbernaman-a? Lbernaman-a ad igat kra ɣ ljumhur-nneɣ, iɣ diɣ ibidd, ig diɣ afus f ufus, ibidd nbiks. Nẓḍar ad nsurri lhibt i tẓuri-nneɣ. Wa winna diɣ ur igan yan, ur diɣ imun iqqan-t-id a sul yalla. Nnan-as: S mamnk a rrays Muḥemmed Bismumuyn? Iffeɣ-d nit s tuẓẓumt n lkar, rrays Muḥemmed Bismumuyn, yudda ɣ ṣṣdart-nnes ɣik ha. Illa d iɣli kra n ssem. Inna-as: Haya, ad skreɣ yan ṭṭalab. Nnan-as: Bismillah. Taq nsker ṭṭalab, nsker ṣṣlar nnuni. Almsaxt lwalidin, ra kullu talami. Rebba ljemhuri kan win cuḥ nnaɣi. Attasim s lɛezza, tidrarm tacelḥiti. Attisan baba raziz, tikka ya waṭani. Awili fgis iḍrḍ lkasuli ɣammani. Awa, rrays Lḥaǧ Lḥsen Axṭab, ikti-d iseggasen-nni izri ɣ isuyas, ikti-d iseggasen-nni izri ɣ umarg, ikti-d midden lliɣ gan yan, tili lmaḥabba grat-sen, gin afus ɣ ufus. Amma ɣilad, ikcem-ten lɣerḍ, ikcem-ten ṭṭmeɛ. Ar ismuqqul midden thelk-ten tikki. Ɣanna f ibidd tanta, isawel-asen f ṭṭmeɛ lli igan lɣerḍ. Inna-asen rrays Lḥaǧ Lḥsen Axṭab. Ay, ka ddunit ɣikad ad tgit yay, lɣerḍ a lɣerḍi. Kulci ɣikad ad tga luqt a leḥbabi, ifta immut ujmil yay. Lɣerḍ a lɣerḍi, yendar lmal ar t-ittabaɛ a leḥbabi, ar d-ikemmel ẓin d-isyay. Lɣerḍ a lɣerḍi. Rrays Lḥusayn Lbaz iɣla-yas lgaz. Yasi ccakuc-nnes. Yasi rribab-nnes, inna-yasen: Tamaḍunt-a han tɛumma kullu ddunit. Inna i ccifur n lkar: Ḥbas! Sker dimitur, ur riɣ s ɣilli s aɣ-tiwit. Ar ifettu lkar, inna-yasen rrays Lḥusayn Lbaz, ur inna bla awal n ṣṣaḥt. Ur illi yat, ur illi yat, ur illi yat terwi ddunit. Ur illi yat, ur illi yat, ur illi yat terwi ddunit. Isawi tgan bnadem xtad ijran, ur sul illa zund ntat lɛalam isha. Ifta kullu f usga. Nefta kullu f usga. Ḥukan ndama. Ma kayen cay, ma kayen cay. Terwi, terwi, terwi ddunit. A kwn ihnna Rbbi. Ḍḍur yaḍnin, ncallah. Rrwayes ad lli bdrɣ, willi gisn mmutnin a tn irḥm Rbbi. Willi gisn ddrnin a tn iɛawn Rbbi. Lqlb aɣ llan. A kwn iḥfḍ Rbbi. Tanmmirt.